Ndi nthawi ya Nkhani mwatsatanetsatane pano pa wireless ya Times ndipo muli ndine Chawez Banda. Koma poyamba nayi mitu yake. Anthu mazana m'boma la Chikwawa anali nawo pamwambo oyika m'manda matupi anthu amene anamwalira pa ngozi ya pansewu la Mulungu mmawa. Imfa ya katswiri wa zisudzo a Eric Mabedi yakhumudwitsa anthu ambiri mdziko muno. Ndipo mu nkhani zina, bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC laletsa kugwira ntchito ake amene sanabayitse katemera wa COVID-19 kupita ku maofesi a bungweli. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiye tikhale limodzi. Tsopano nazi nkhani zonse mwatsatanetsatane. Mazana anthu m'boma la Chikwawa anaperekeza maliro anthu 21 amene anamwalira pa ngozi ya pansewu la Mulungu mmawa. Wachiwiri kwa nduna ya zamalo a Bidamia anali nawo pamwambowu. Thomas Kachere anali m'boma la Chikwawa ndipo wadza ndi zambiri. Inali nthawi yachisoni kwa anthu m'boma la Chikwawa lolemba pamene anthu 21 omwe anamwalira pa ngozi yomwe inachitika la Mulungu ku Nchewu amayikidwa m'manda. 1 August 2021 ndi tsiku lomwe silidzayiwalika pamene dziko la Malawi linataya miyoyo ya anthu 21 pa nthawi imodzi pa ngozi ya pamsewu. Ndipo anthu onsewa amachokera ku chigwa cha mtsinje wa Shire. Senior Chief Ngabu yati boma la Chikwawa likukhudzidwa kwambiri ndi ngozi iyi. Angabu anathokozanso boma komanso wachiwiri kwa nduna ya zamalo a Bidamia kamba kuthandiza manja oferedwa mu nthawi iyi. Mawu akulu palibe kwanga ndi kupepesa ku mabanja amene akhudzidwa ndi imfa ya ngozi imene inachitika ku Bandakucha Madzulo ku Nchewu ndi kudedza pamene taluza miyoyo ya anthu 21. So maona noka kuti kunonso ku Chikwawa makamaka dera langa banja limodzi la luza miyoyo yokwana 3. Ndi tiliyokhudzidwa kwambiri ndi yachisoni fangozi yotere sinachitikepo ndikale lomwe. Makamaka tisayiwale kuthokoza kwambiri boma la Malawi lotsogolera ndi President Dr. Chakwera. Atangomva kuti kwachitika ngozi imeneyi analamula kuti department imene yang'ana ngozi zogwa madzi ayitithandize ndi makofini mabox oti ayikire matupi onse 21 amene anamwalira. Anatipasanso provide transport ndi ndalama zopepesera kuti ena agule chakudya ndi zino ndi zinthu zimene ife tikuthokoza kwambiri zimene zachitika. Komanso kuonjezera pamenepo honorable minister deputy minister athu amene constituency ya Nkombezi imene ili yawo aliso okhudzidwa kwambiri kuti constituency yawo aluza anthu ambiri nthawi imodzi, koma nawonso apereka thandizo la ndalama kumabanja onse amene akhudzidwa mchikwawa muno. Amiya omwenso ndi phungu wa dera la Chikwawa Nkombezi komwe anthu 3 a banja limodzi amwalira anati ndi okhudzidwa ndi achisoni mokuti sakanatha kulankhula kanthu. Mazana anthu anaperekeza abale awo ku nyumba zawo zomaliza m'mizi yozungulira mchalo komanso Ngabu. Izi zapangisanso kuti mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera alamule kuti dziko lino likhudze maliro anthuwa kwa masiku awiri. Imfa ya katswiri wa zisudzo a Eric Mabedi yakhumudwitsa anthu ambiri mdziko muno. Amabedi amwalira kucha kwa lolemba ku chipatala cha Mwayi Wathu ndi nthenda ya COVID-19. Thupi la Mabedi lilowa m'manda lachiwiri ku CI mu mzinda wa Blantyre. Sambanda ali ndizi. Imfa ya Mabedi ikuza patatha masiku asanu chimwalireni mkhalakale mu mayimbidwe Swine Chimkango. Mneneri wa gulu la kwathu Aboni Kalindo anati Mabedi ndiwo adaona luso lawo nkuwabweretsa mu gulu la kwathu kuchokera ku Mulanje. Imfa ya Eric Mabedi yandikhuza kwambiri zifukwa ziwiri. 1 anali mzanga, 2 adali munthu amene wandiphunzitsa ine luso kufika pamene ndafikira lero. Eric adali munthu odabwitsa kwambiri amene kupatula maphunziro ake, kupatula ntchito zake zimene amagwira ku Kachere rehabilitation, anali
chokumbukira Eriki ndi zinthu zambiri chifukwa ine zisudzo ndinayamba kalekale ndi Eriki, koma Eriki watichitira zinthu zabwino tonse akwathu drama group, especially ineyo wandichitira zinthu zodabwisa chifukwa samaona unena kuti uyuyu ndi munthu amene timapanga naye kwathu drama group. Amabedi anali mkulu wa gulu la zisuzo la kwathu komanso anali mkulu wa bungwe la zisuzo la National Theatre Association of Malawi. Iwo analinso membala wa board ya Copyright Society of Malawi. Mmodzi mwa akhalakale mu gulu la kwathu, Amabedi adachita sewero lawo lomaliza pa Blantyre Cultural Center mu sewero lotchedwa Ana Akumpanda lomwe adalemba ndi Charles Mphoka. Mabedi ndi Amphoka anali akaswiri a gulu la kwathu ndipo alemba masewero ambiri a gululi. Amabedi amwalira akufuna kupanga sewero la buku la woyimba Bire Kaunda lotchedwa Hills and Valleys. Amabedi adayamba zisuzo ali mwana ku tchalichi ndipo akula nazo mpaka kukumana ndi malemu John Nyanga nkutenga chikoka ndi thabwala ngati Izeki ndi Jacobo. Amabedi omwe adali ndi vuto la shuga ndipo adawayika impsyo Amabedi omwe adali ndi vuto la shuga ndipo adawayika impsyo ina mu chaka cha 2018 amachokera ku Thumbwe mboma la Chirazulu. Iwo anabadwa pa 21 June 1963 ndipo asiya mkazi ndi ana awiri. Kumwamba kwapindula chifukwa Amabedi akakumana ndi Anyanga chifukwa pansi pano Izeki ndi Jacobo apita koma luso lawo lizakhalabe mpaka kalekale. Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC laletsa kugwira ntchito yake amene sanabayitse katemera wa COVID-19 kupita ku maofesi a bungweli. Bungweli lati onse amene sanabayitse katemerayu adzaloledwa kupita ku ofesiku akabayitsa. Matthews Kasanda walemba ripoti ili. Mkulu wofalitsa nkhani ku bungwe la MEC Asangwani Mwafuliro awati ganizoli ladza ndi cholinga chofuna kuteteza ogwira ntchito ku bungweli ku nthenda ya COVID-19. Amwafuliro afotokozanso kuti mwezi wa Julayi chaka chino anthu ogwira ntchito ku bungwe la MEC okwana 13 adapezeka ndi nthenda ya COVID-19 koma palibe ndi mmodzi yemwe adagonekedwa mchipatala. Pozindikira kuti muliri udakalibe pakati pathu, commission inaona kuti ndichanzira kuti mastaff alimbikitsidwe kuti apite akatenge katemera wa COVID, komanso kuti okhawa amene atenga katemera ndi amene azibwera ku ofesi. Koma mkulu wa bungwe lopititsa patsogolo ntchito za umoyo mdziko muno la Malawi Health Equity Network a George Jobe wati sikoyenera kuti bungwe la MEC linene kuti yekhayo yemwe adabayitsa katemera wa COVID-19 ndi yemwe azigwira ntchito ku maofesi awo. Zimene zozo ndizolakwika chifukwa anthu akhala kuwuzidwa kuti munthu ulandira katemera wa COVID-19 munthu amachita kusankha yekha ndi ufulu wake kusankha kapena ayi, ndipo zimene zizi ndi zimene anthu akhala kuwuzidwa. Tsono kubwera ndikukakamiza kuti anthu onse ogwira ntchito angalandire katemera wa COVID-19 ndiye zibweretsa chisokonezo chifukwa anthu alipewa zoti ziti ndi ziti. Pakadali pano bungwe la MEC lati ndi chidwi chochititsa chisankho chachibwereza kummawa kwa dera la kumpoto mboma la Nkhotakota ndi kummawa kwa chigawo chapakati mboma la Dedza. Mamembala a komiti ya ogwira ntchito ku konsolo ya Mzuzu atseka ofesi ya mfumu ya mzindawu akondwani Brian Nyasulu powaganizira kuti akupanga upo oti mkulu wa konsoloyi Agomeziyani Nyasulu achoke. Mfumu ya mzindawu akuti inalembera kalata unduna wa maboma ang'onoang'ono akuti Anyasulu achoke pa konsoloyi. Mmene Sam Kalimira akulongosolera, mamembala awa atseka zipata za konsolo ya Mzuzu kuti mfumu ya mzindawu ndi makhansala asalowe. Zambiri mu ripoti ili. Pambali podula nthambi za mitengo ndi kutseka pa khomo pa ofesi ya mfumu wa mzinda wa Nzozo, unioni yayika anthu omwe akulondera pa zipata zolowera ku konsolo omwe akuonetsetsa kuna kuti ameya komanso makhansala omwe akugwirizana na ameya asalowe. Poyankhula ndi Times akamanga akuti ameya akanagwiritsa ntchito njira yazokambirana pa mavuto omwe apeza ndi mkulu wa konsolo ya Nzuzu osati kulembera unduna zakumang'ono kuti uchotse mkuluyu. Ameya anthu akuya nawo kwambiri pachifukwa chonena kuti iwowo
akufuna kuthamangisa chief executive Nyasuru pa zifukwa zoziwa wokha. Ndiye ma staff members plus executive union committee akuya kwambiri kulena kuti sakufuna kuti apapa zipezeka council kapena ameya chifukwa ngati kudali nkhani zimenezozo tikena kuti khale pasi a full council secretariat ife ya workers union ndiwo anzathu andale awa ma council kunena kuti munthu uyu akulakwisa izi ndizi koma ngupanga kwa wokha ngati kabisalira kunena kuti uyu sindikumfuna pa zifukwa zoziwa wokha. Mfumu ya mu mzinda wa Nzozo inafunsa nthawi isanayankhepo pa nkhani. Komano mneneri wa khonsolo ya Nzozo a McDonald Gondwe anatsimikiza kunena kuti mfumu ya mu mzindawo yalemba kalata ku nduna boma ang'ono, komano anakana kuulula zomwe zalembedwa mkalatayi ponena kuti akuluakulu a khonsolo ya Nzozo akukambirana za nkhani. Komano titafunsa mmodzi mwa makhansala yemwe anakana kumutchula dzina anati nkhani yakuna poti akuluakulu a khonsolo ya Nzozo ndi osakondwa ndi zomwe makhansala anagwirizana kunena kuti azithandizira kutolera misonkho ntchito yomwe amagwira ndi akuluakulu a khonsolo. Unduna wa zachuma wati wakhazikitsa ndondomeko yatsopano yoyendetsera ndalama za boma ya Integrated Financial Management System. Ndondomekoyi akhala kuigwiritsa ntchito moyeserera kwa chaka tsopano. Mneneri ku undunawo a Williams Banda wati maunduna komanso nthambi za boma tsopano zayamba kugwiritsa ntchito njirayi imene ndiyodalirika kwambiri. Odreka Palamula akufotokoza zambiri. Mu chaka cha 2018 boma lidagula makina atsopano a IFMIS pa mtengo wa 5 billion kwacha kuti alowe m'malo mwa makina akale omwe adayamba kugwira ntchito mchaka cha 2005. Zinadziwika kuti makina akale adali osavuta kuberako ndalama zomwe zinachititsa kuti dziko lino mwasina litaye ndalama zokwana 23 billion kwacha kudzera ku mchitidwewo. Lolemba mneneri ku nduna wa zachuma Banda wati makina watsopano akugwira ntchito za m'maunduna onse komanso ofesi za boma kupereka chiyembekezo kuti chuma cha boma chikhala chotetezeka. Makina amene awa ndiotina kuti athandizira kuti boma lisagwiritse ntchito ndalama zake moyenerera. Chifukwa chake mwina munaonanso kuti malamulo aja akulu amene limatchula kuti Public Finance Management Act anasinthidwanso ndi cholinga chofuna kuonjezera mphamvu ndi malamulo ena onena kuti agwirizane ndi makina atsopanowa komanso mwina kuonjezera zilango zina ndi zina. Poyankhulapo wamkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency Wileka Mbwandira wati boma likuyenera kugwiritsa ntchito anthu okhulupirika kuti adziyang'anira makinawa. IFMIS ndi mashini amene amayendetsedwa ndi anthu. Ndiyeno ngati anthu amene adayendetse IFMIS yanyuwani anthu ake ndi omwe aja amasokoneza aja ndiye kuti mwina amalawi tisayembekezere ndithu kusintha kwenikweni pa nkhani yakasamalidwe kachuma. Pakadali pano ogwira ntchito mboma ena sadalandire malipiro awo zomwe a Banda ati sichifukwa cha makinawa koma kuti panali mavuto ena. 84% ya anthu zonse zanasala zatheka ndipo ena amene mwina anali asanalandire nali vuto mwina la kumabanki. Ndi makina atsopano a IFMIS boma likuyembekezeka kuthana ndi mavuto osunga mbiri ya mmene chuma cha boma chikuyendera maunduna ndi ofesi za boma komanso kuti makinawa azithandiza pokonzekera ndondomeko ya chuma cha boma. Nyumba ya boma yatsindika kuti mneneri watsogoleri wa dziko lino wa Brian Banda akupita ku maphunziro ku China ndipo ulendowu mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera adawuvomereza. Mkulu wa ntchito zofalitsa nkhani ku nyumba ya boma a Sean Kamponden wati pa nthawi imene Banda akhala ku China Chakwera asankha kugwirizira udindo wa Banda. Matthews Kasanda walemba ripoti ili. Akampondeni anena izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe ku nyumba ya chifumu ya Kamuzu Palace. Apa Akampondeni anati a Banda akhala kunyamuka mdziko muno lachisanu sabata ino kupita mdziko la China komwe akachite maphunziro awo. Apa iwo anaonjezera kuti pakhala pakumveka mphekesera zochuluka za ulendowu koma choona chenicheni pa nkhani chomwe akuluakulu a nyumba ya bomayi afotokoza lolemba sabata ino. Mkulu wofalitsa nkhani ku nyumba ya bomayi wati pakadali pano iyeyo ndi yemwe azigwira ntchito zosiyanasiyana zomwe a Banda amagwira kuphatikizapo kuyankhula ndi atolankhani malo mwa nyumba ya boma. Koma iwo anatsindika kuti Chakwera asankha mneneri wawo wongogwirizira pa nthawi yomwe a Banda akhala mdziko la China.
mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa Times, tibweranso zikangotha izi.